Hoiya che u Happy? Kholai a. Amo hi anga ho chu jing uve. Amu jem nu, kipah thet jing e. An na hi da la o ye tong. Che ama la tu. Hung ve, hung ve, hung ve. La la. Keini kei yon la. He tong ko pa, he opa, he opa na ti. Mun tin a thang e. Zual kum kisto ta ve. Insunga hung kipat ahi ti hi kan. Insunga hi Pathen thu a kibulpuna um lou hile, ilunggel, ingaito chan kiti a, kichang thei lou hi ti. Atahsa tah kan mudoh in. Hiche a la chu tuni a, Pathen in, amun a, ipi ham. Don teitei di hi. Don lou tai lou. Bu ni hi vet. Dul kile dul. Chang la ni no, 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 tin. Ko lo pi chu. Hello, chu ko i khat chu. Ma extra a i khat. Chu, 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 henu, henu le. Hoi lo ja hi, nungah hoi tah tah ka chan hoi ka ga dia ko. Lang hung to te henu. Ta ba ba ma ke ko to lo. Kidon lo. Kiyong chu pe pe ka gel lang ka. Pha, pha ja ti si in. Kanu jong kigel mama hi. Bai, bai nu, kanu nu hoi ima. Ati lou le nau gin in. Kanu lampa hi bu ve kati na teu lou kho kati a. Ti a na kihe na le ti ma kati. Kipu thi. Thi kipu thi. Lui do no. Kula ni kikan pat lo, hinga ka kan la kam kam ta. Koi val hi ta chu he pa. Si thi thi ji. Ka pa te ni hin jo ta di le koi val val. Iti si la man han ta. Kan pat tu se yo. Se hi ai ti di ta. Ai pa dom pe nang he lo la ma dom jo ni. Nong kina ko la wa tom jo ka he tau. Kyo mi chu, kyo partner, partner bo ka kibe. Bu ni ani te wala partner, partner ka kijo, jo so. No go to partner la. He, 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 tau, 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 tau. Nong, nong.